Tervist. Mä ei ole enää kindel, kas mä õpetasin juba, mis asi on turkulaiset ja tartlaset. Aga no ma räägin uuesti, kui tuli 2 korda siis midagi ei juhtuga. Turkulaiset on minu jaoks sama, võrdub tartlased. Ja millal ma sellest aru sain? Ükskord, kui ma lugesin Heli Laaksoneni luuletust, mida ma enam peast ei mäleta, aga point oli see, et Helsingi kõige ilusam koht on autobussijaam perroon number äkki 8, kust saab Turusse. Ja äratundmisrõõm oli väga suur, sest mina mõtlen ju ka niimoodi, et võin nagu öelda Tallinna kohta sama tartlasena. Ja no sellepärast ei maksa tegelikult kellelgi solvuda. Aga kui nüüd minul on selline mõte Tallinna kohta, siis võib-olla ma räägin mõned anekdoodid tartlaste kohta. No, pesumasin hakkas laulma, pesu on pestud. Aga see, kui tuli heli sisse, siis see on ju elu karantiini ajal. Soome keeles muideks on karanteeni ja koroona on korona. Viirus on virus. Aga ma joonistasin ka muideks selle koroonaviiruse ära. Tahate näha? Selline. Ega natuke peab joonistama ka, kui sa kunstniku hingega oled. Ma olen veel asju joonistanud. Tahate näha? Siin on minu uue raamatu üks tegelane. Väga Signe Kivilik on ju, sest ma joonistasingi ühe Signe pildi pealt selle maha. Aga tema nimi on hoopis Auli Valdru. Ja tämä on ERMi direktor minu uues raamatus, mille töö pealkiri on Tartu Toiduklubi. Võib-olla neid asju tahaksid inimesed rohkem kuulata kui minu soome keele tundi. Aga ma tahan õpetada soome keelt. Ma tunnen puudust publikust või õpilastest. Anekdoodid tartlaste kohta. No ma lugesin turulaste kohta, aga kehtib ka tartlaste kohta väga hästi. Mida tartlane teeb, kui Tammeka võidab Eesti meistritiitli jalgpallis? Kustutab PlayStationi. Ükskord Tallinna inimene kohtus oma Tartu sõbraga ja rääkis, et tead, ma jäin siin lifti kinni pooleks tunniks üks päev. Tartlane selle peale. See pole ju midagi. Mina jäin ükskord kinni eskalaatorisse. 4 tundi seisin, enne kui ta hakkas liikuma jälle uuesti. Kuidas see tallinlane nüüd ei paindu mul suus? Tallinlane tuli Tartusse. Nägi politseid nutmas oma auto juures. Läks küsis politseiniku käest, mis lahti on? Mu koer põgenes ära, ütles politseinik. Mis seal ikka? Küll ta leiab tee koju, ütles tallinlane. Jaa, aga mina ei leia. Tartlaste kohta on mul veel midagi.
meeles, mitä Turulasten kohta räägittiin? No, üpris hea on see, kui Jukku kolib suvel Tartusse Tallinnast. Ja kui kool algab, küsib õpetaja esimesel koolipäeval: Jukku, kust sina kolisid Tartusse? Jukku ei ütle midagi. Järgmine päev. Õpetaja mõtleb, proovib veel. Kas sa täna räägid, Jukku? Kust sa Tartusse kolisid? Tallinnast, vastab Jukku. Ah nii, väga tore. Aga miks sa eile ei rääkinud seda? Imestab õpetaja. Sellepärast ma ei rääkinud, et isa ütles mulle, et ära hakka kohe esimesel koolipäeval seal ülbitsema. Ma loodan, et need anekdoodid turulaste kohta, mis kehtivad ka tartlaste kohta, kompenseerivad seda kurbuse tunnet, et nii minu kui Heli Laaksoneni jaoks on meie armsates pealinnades lemmikkohaks perroon, kust me saame koju.